Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua, noda yaua tale tu ni vuku ni kena rogoci kina na veisere vovou eso era dau mai biuta na veimatasere ena noda vanua. Da rai tale tu ga na veitokoni vinaka e vakayacora tu na kabani qo na Paradise Beverages Tribe New Look in a Can, ena vuku ni kena tokoni tu na porokaramu qo me baleti ira vakatabakidua na veimatasere ena noda vanua. Ia, na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, qo na sere vou ka sere vou tiko mai, mai na siga Moniti, siga Tusiti. Noda sere vou tale ena bogi nikua, vakacavari kina ni bera ni da sa na qai ladeva tale yani na noda sere vou ena siga ni mataka. Ia nikua, nodratou bogi tale na matasere qo na Kabuyawa kei Medrau Sucu, Nu Bula Saka, na italanoa ga me baleta tu ga na nodra mataqali, vaka kina o ira na luvei Were-levu, era da rai tale tu ga na vuku ni kena sere ena bogi vinaka nikua. Na kedra italanoa, na kedra itukuni, na veika me baleta na nodra manumanu, na ika, vaka kina na nodra kau, na lewe ni, o ira na lewe ni vanua, se na Vola Kau Bula mai Nadakuni, na Waidina mai Naitasiri. Era sa sega tale ni dua na ka era na leqataka. Ena vuku ni kena dau veitukutukunitaki sobu mai na itukutuku me baleta na veika eda kilai kina o keda na kawa ni taukei ena noda vanua. Vuqa na iTaukei era tiko na gauna oqo era sa vakataroga tale tiko se cava na nodra kau, se cava na nodra ika, se cava na nodra manumanu eso, ia, nanuma tiko. Na matasere qo, na matasere qo ni na Kabuyawa kei Medrau Sucu, e sa nanuma na nona kawa tamata me sa vola e dua na kena sere me baleta tiko ga o ira na gone ni Nadakuni ena veisiga ni mataka. Na kedra sere, na veika me baleta nodra ika, nodra kau kei na nodra manumanu kece qo e sa tu ena loma ni sere qo. Qo ka na yaca ni vanua vakaturaga qo mai Nadakuni, na Waidina mai Naitasiri. E vakayacana tale tiko ga o Burilevu. E vakamacalataki tale tiko ga kina nodra dui kau. E vakabibi ena nona veiliutaki tiko ga na liuliu ni matasere qo ena vuku ni vakanananu e tiko me rawa ni se biu rawa ena sere qo, me vakadewataki rawa ni kina vei ira na kena kawa ena veisiga ni mataka me baleta na veika era na qai lai gadreva se me kakua ni guilecavi ena dua na gauna. Qo na domodratou na Kabuyawa kei Medrau Sucu, Nu Bula Saka. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can, ena vuku ni nona veitokoni. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua da rogoca tiko ena bogi edaidai, na nodratou sere tiko qo na Kabuyawa kei Medrau Sucu, Nu Bula Saka. Ia vakabula tiko yani kina qori vei Stephanie Pereira, ni bula vinaka. Tavenisa Vecena, dou bula vinaka mai Raiwaqa. Sinate Madanavosa, dou bula vinaka mai Matanuku, Ravitaki mai Kadavu. Nanumi tale ga kina qori Sinate Ravoka mai Vatuwaqa. Nakeleto Vodo, dou bula vinaka. Pisa Leqeta, ni bula vinaka. Soloqoli Senikarawa, ni bula vinaka. Lela Bale, Ni bula vinaka se Lela Bale, Era na Yadra, Era na Yadra mataqali, me qai nanumi ga yani kina vei Lilieta Serewai kei Jone Serewai, e. Saunivalu Tukana, ni bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani vei kemudou qori e vale vei Ema, Oma, Sala, Nawa, Luisa, Merekeleni kei Amelia, e. Dou bula vinaka. Vasiti mai Ovo, Vai, Bali Wasawasa, bula vinaka tau qori ga mai Savusavu, Wailevu East ena bogi nikua. Ninsi Waqabaca, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina na sere tarava qori vei kemudou ga qori, nanumi ga kina qori ko Builati Leba Suka, vakabibi ga ki vei Papa Maika Teana, o Ateca Bogi, qo ga o Ninsi Waqabaca, 57 McFarlane Road, mai Riwai, e Suva. E Kalaveti Roko, ni bula vinaka, motivation pitch, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Wise Liu Navanua. E Peli Naqio, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Livema Lagakali mai Vatuwaqa e Suva. E Ledua Oli Pasu, tiko i Toga, dou bula vinaka, malo bula mai Kinoya. Jerry Cakau, ni bula vinaka. Sotiana Naiva Fong, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei ratou na kalasi walu ena Bua Primary School mai Savusavu. Sa mai cava nodratou veitarogi, vei nanumi tu ga yani o Naiva mai Vunavutu mai Sigatoka. E Semi Tulevu, dou bula vinaka, dou bula vinaka mai ena airport qori mai Waiqili. Dou bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tale toka mai ena wasi ni gauna vinaka qo, e. Na sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Vinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages ena vuku ni veitokoni ena sere ka kabureka o Viti FM ena bogi vinaka nikua, ena aua vinaka tale ga qo. Kena tokoni tu kina na nodra dau mai vakavoutaki kina, se mai tavoci, se mai vakasikataki kina na veisere vovou mai vei ira na veimatasere ena noda vanua. Ni sa nanumi tu yani kina wekada, o ni dau vata mai qori na veilewe ni matasere kece, o ni sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Ia kena qo me nomuni. Sa na mai cava tale toka kina na noda porokaramu qori ni sere vou kei Paradise Beverages. Vakabula tale toka yani qori vei Kameli Sivoi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai.